tabog yaman kami, tigundaway may manit, nga mangidaydayo tinasanto nga nagan mo, iti dayo nga rabi, yaman kami, ti panangayaywan mo kada kami, kada iti panagdalyasat ni Apo, nga panaglingay. Ijay, kabanbantayan Apo, kahit sapay kumaapo tagbalin, nabindisyon kada kami ng ijay, nananang apni, nanapintas nga sa iyong usong ti angin Apo, akas pa naka bindisyon mi ti adalan mi ti daytoy nga rabi idawaton mi kiti tinagan ni Kristo nga bumi. Amen. Okay? May pagarabi tayo kakapsat, posit tayo manay. Kunana, nasarakan ni Noe ti parabo. Oh. Nasarakan ni Noe ti parabo. Parabo. Basahin tayo. Napateg akitain ay dagijay ngagsapsapol iti nailangitan agupgupit ken masansan nga inayaban ti Dios a mangaramid kadagiti kang runaan a panagbalbaliw ditoy daga. Ya, panagbalbaliw ditoy daga. Wen nakasagana kakuma amang sango ti iso amin abanag no kasapulan. Oda ito ti baga na nga basahin tayo, Genesis 6:5. 6:5. Wan, anya dagiti nakaro panagbalbaliw adimteng kininue akas bunga ti panagtungpal iti Dios. Anya dagiti prinsipyo a masarakan tayo ditoy nga agpaay kadagiti bagbagi tayo iti maysa alubong a masapul a mapakdaaran maipapan ti asidegen a panakadadael kunana. Kahit nakita ni Yoba, iti kinadagas ti tao, dakkel iti daga, ken amin nga arapaap, dagiti panunod, ti puso na, dakas launay, kin akan kanayo. O nakita ni Yoba, nga ti kinadagas ti tao, dakkel iti daga. O, ganyan. Mabalin kuma aginastar ni Noe ti chimpona ken kadagiti ken dagiti sanikwana amang bangon iti maysa a pagtaengan nga agpay ti bagbagina ngem pinili na ti mangaramid iti maysa nakaro a panagbaliw iti biag na ken tapno gastarin na ti 120 ataw tawen dayta abiyag a panang surot iti ayab ti Dios amang bangon iti daong. Oh. Adu dagiti agdua-dua itangal daw ket pukawin da ti istorya ti layos kas maysa a sarasarita. Masansan a naibatay dagiti patta-patta iti siyensya. Maipapan iti panangammo alinlinteg ti naturalisa. Awan ti kabarbaro ditoy. Ti lubong sakbay ti layos ensarada in rason da nga iti gasot ataw tawen dagiti linlinteg ti naturalisa ket saanin nga agbaliw. Dagiti panangulit-ulit kadagiti panpanawen ken dimtengda kadagiti panagsasarunoda. Iti daytoy a tiempo ti tudo ket awan apulos. Siguro idi panawen ni Noe niya. Ti tudo ket awan apulos, ti daga ket nasibugan babaen iti linnaaw. Makiun may pakita idi kalno idi napantay jay bantay nga dayjay bubong jay kalapaw ni brother nga si Sarket kwa agaruyot pay oray pay dayjay tent tayo ket nabasbasa nga talaga Warna. Oray pay bakrang na tagayam ide awan ti tudo
Kas mabasa tayo. Nga, Ngem linaaw lang tikas la pagbiyagan dagiti ruruot dagiti kay kayo. so orito pa inyo katas dyan. Wan kas jay gayam. O anda experience mi nga minen iti papan mi ije pa nagcamping ket kas jay nabasbasa ngay dagijay tent mi. Ngem awan ti tudo. Nabasbasa dagijay tent mi oray pa inapapak ti ulos jay tuktok ti tent. Nabasbasa met nadardari puspus ti kwa. Ti linaaw. Wen ay kas jay idi So di no panahon dalin ni na awit at di ore di nakarkaro pa hindi panahon danuwi. nakarkaro pa idi So nga panahon biyak lang ni talaga timur mura. Olmola wa. Kasi ang dali since 2000 years 2000 nga tawin awan pa itong todo. 120. No haan, idi panahon ni Noe handa pa nakakikita ti todo. Last od ti talo 2,000 nga tawin. Ay ti pananga sa bana May panang 120. sa bana, dati napinta si Jay. 120 na Dahil taon. napintas nga nabasam dita eh. Sige, basahan pa yan eh. Iti daytoy at tiyempo ti tulo kit awan apulos. Ti daga ket nasibugan laeng babaen iti alingasaw wenno alibungubong. Dagiti karkarayan ket di dapay pulos na libsan dagiti nagbibidinganda na labsan. Di dapay pulos linabsan dagiti nagbibidinganda. Ngem inawit da dagiti danumda. Ang anat na tiyanan dagiti wawaig. Inawit da dagiti danumda si tatalged napan ijay baybay. Wow. Dagiti di agbaliw abilbilin ket pinagtalinaid dagiti dandanom tapno saan nga aglupyas kadagiti ngarab da. Sakbay ti layos dagiti tattao enrikyarda ati may sa alayos ket saan apulos adumteng. Kas naibatay iti may sa abiddot panakaawat iti kinapudno. Kalpasan ti layos iti naibatay iti may sa abiddot panakaawat iti kinapudno. Erikyarda aday takit saan apulos adimteng. Awan ngamin ti tudtudo idi awan ti laylayos ket saan da nga patyen nga DJ ko na nili noim ngamin nga umay ti Kalpasan data ket handa nga kita tao itatahan handa nga patsin nga naaramid diya iti kaya nasaon. May salaan nga arapa ako kurana dali binasabot tayo. Ngayon ipatpatalgad na nga pudno nga naaramid Pudno. kitayos. Arinikierda aday takit saan apulos adimteng. Kaskod na ti Biblia awan ti baro abanag iti babati init. Kuna na Ecclesiastes 1:19. Kabayatan na ti Biblia kuna napay dagiti tattao ket agduadua-da kadagiti paspasamak iti panawen ti panungpalan. Ore nga iso nga ore tatamay. Akasmet idi layos. 2 Pedro 3:3. Kasano nga rod iti panagsagana tayo iti umay apan nakadadael. Adda iti maysa si papa nakem akideng amang anag na ganen na itantan panagyaman daytoy ket kaipapanan na amasapol sianos tayo ang mga ramid iti trabaho ti Dios ken inayaban na tayo ang mga ramid iti namnama ti maysa nga adda nadaydayag masakbayan gungguna. Ditay ammo no into no ano nga agsubli ni Kristo. Iti maysa panangkita saan napateg. Tiket na pateg ket kas kininoe. Okay. Aramidin tayo ti ibagbaga ti Dios nga aramidin tayo. Uray pay no kas kininoe
kaipapanan nati sumagmamanuan na karo apan nagbaliw ti biyag. Okay, at then napintas na dyan. Kitain tayo di ko, kasla ninuwi niya. Okay, dati tinapintas ngamin eh. Kita may jeroge, jay binasan di Domingo. Di nga to na. Mabalin ko ginastar ni Noe, iti chimpo na, ganda kikisa ni Kuana, amang bangon iti maysa, apagtaangan nga agpa iti pagbagina. Adoy, ngem, pinili na, tinangaramit ti maysa anakaro, apa nagbaliw ti biyag na. Kentapno, gastaran na ti 120 ataw-tawan, dahil ta abiyag apanang sorot, iti ayab ti Diyos, dahil ti kaya ibang pagana nga, agbalintay kumakas ng ikinuwe. Nagimbag, mabalin na. Orida tayo mo't, mabalin tayo mo't, nga gastaran, dahil itchimpo tayo, iti dahil para magbagi tayo. Ano pa niya nga, itibanag tayo. Kininuwi kasi may mabalin na kumang ginastan na ititsimpo na para itibagbagi na hanggang saan. Dadagay nga tsimpo agpay ko makikwa na ginastar na agpay kini Apo Diyos. Nga dayta nga agpay kini Apo Diyos kitkwa iso di panangipakapa muna panangas kasabana nga umay tilayos itilasod ti 120 nga tawad nagimbag, bagbaganan to. May isang akapsat hindi ka. Ngayon kasi na po Diyos, dito grupo mi dito manmanula umut kakabsat ti agawid ti malam halos amin almost kuna ka ket nargit da na excited da iti panagadal ti saon ni Apo Diyos. Wala, nakalpasan ti panangan, Bible study. Kasano kumati, kina saganaan, tapno mga ramin, iti kangurunaan, apa nagbaloy ti biyag mo. Ninoy ka, kuha eh. Dahil ti nangiparangaran, ti panagbaloy ti biyag na. Iti kinastar na, nga imbis kumangag, paay iti biyag na. Dagi 120 nga taon ngam saan eh. Kasano man, ti panagbaloy, ti biyag tayo. Kay iso. Hanggang may baga nga, nalintagak ngam, araramid, tutulong ti Apo. Babad ti tulong ti Apo. Dadyay, ngay, panang patarnaw. Tapnong tumarnaw, di pangmatik. Kakapsat. Tasayang eh. Sayang ti panagpampamati. Sayang ti panagpamati mo kasi ay. Parapaw. Parapaw. Jirot siguro. Na Marso ti langit kinti daga apog yamang kami iti dadateng men iti dayto nga pagtangan. Iti panaggapo mi Apo nga napan nang liwliwa kadagiti kapsat mi Apo. Nagpadilag kadagiti pamati mi iti panakakita mi kadagiti nakaskas daaw nga parsuam Apo ijay bantay ti tiyaga na Apo yamang kami tinted mo nga gundaway mi kada kami kahit Apo agyamang kami ti pasit ti saoma pupudno laonay nga maminsan, Apo, may guyo kami ti dayti nga lubong iti kado, ti ragragsak kinado nga tarigagay, nga mangigawid kada kami iti nananay, nga panakipasit mi ti trabaho. Sapay kadi Apo, tabalbaliwam, dagitoy nga nimbasulan nga panagbiag mi. Tulungan na kami, Apo. Dayti nabatbati nga tawen, ti panagbiag ko, Apo. Maaramat kadi Apo. Nagbaling nga bendisyon kadagiti sabsabali. No mampay Apo maminsan sumiplok dagiti na imbasolan nga kasasaad mi Apo. Gaputa tao kami nga managbasol nga magyamang kami. Day palagip mo babaan di Espiritu Santo Apo. Dagitoy nga maramid nga bindot Apo. Kahit pakawanin na kami. Kahit iawat mi nga ro dagiti biag mi manit, kita nga rabi
Naigayat mi ti maturog apo kana kami tinaimas nga panaturog gundaway. Kamadaan tinapintas nga tagtagit na gundaway nga pamitan tumanin tilawag taldaw. Ket tagijay nga kagabsat mi nga masaksakit. Ini manang Erlinda Kasika ti Jinsan General Santos apo. South Cotabato. Ket tagiti ganduma pay nga masaksakit apo. Pangaasim Taya pros mo day taman nakabaling ni imam. Tapno mimbagda ket awan kaditi lapel tinaragsak nga panaglalangenda kadagiti familyada ng Rona iti panagsirbi da kingka. Bendisyon naman ni Sister Virgie Rose and Brother Nestor ken amin nga nakipaset iti daytoy nga worship meet iti daytoy nga rabi apo. Bendisyon ti langit ipaay mo kadikada kami. Ket dagiti ti gundaway da sapay kumaten to numay nga sumaruno nga rabi babaan ti panangted mo ti sanon at dapo kando amin to ida nga mangidaydayaw kingka babaan ti panagadal ti kadagiti Apo Dios iti daytoy nga rabi iawat min ti talokong ti dakolap mo daytoy angis ti biag mi apo tatnog talinay kadin dumanon iti agsapa. Bendisyonam dagiti aming anak mo ti sangalubungan apo dawaten mi dagitoy tinaga ni Kristo apo. Amen.